Welcome to the mix, lovelies and friends. And on the mix today, we have Marcia. Now, Marcia touched on this topic with Ashanti. Now, she was saying that, you know, basically she doesn't have him up in her heart. She just have him on her lips. And she also went ahead to say that she forgave him for all the things that he has done on social media to her and her son and, you know, her grandson, basically. But she's forgiven him and she's moving on, basically. But she also touched on the, you know, the part that Ashanti, you know, allegedly had an accident. So she touched on that as well. So you guys would have to listen to hear what Marcia has to say about that. But then Marcia went ahead and she started speaking about herself. Basically, she's saying that she's blessed. She's highly favored, you know, because there's many things that God has done for her. And she's seen that in her life continuously, you know, as she go along each day. And she's saying that for that, she's grateful. You know, she's happy and she understands that now, you know, in life, it's not about the material things. It's about you just being true to yourself and being the person that you're supposed to be. And that's what Marcia is saying now. So guys, go ahead and go catch a video, hear what Marcia has to say about Ashanti and hear what she has to say about herself as she continues her journey every day. Now, guys, remember that anyone that's having their birthdays today, I just want to wish you a happy, happy birthday. I want to wish you love, joy, peace, happiness, and prosperity throughout this, your year. And for all my other lovelies that are out there today, you're not celebrating a birthday, I just want to wish you a wonderful, wonderful day. And guys, don't forget to like, share, comment, and subscribe to my channel. And for all my newbies out there, come on, man, subscribe and like the video. And also, remember that Marcia has her business. Go ahead and check her out. She sells sheets, she sells curtains, she sells a lot of things. So check her out, give her a call, and have a great one. Media and see mi behave like that, dem don't want to talk to mi. Because dem always see mi a get angry. Uh-huh. That is it. So that is it. There is nothing. Hold on there. What she a sorry about? Hold on. Yes, mi dear. A so life go. Ignore dem. Yes, so mi a tell yuh now. So I am going to go because I have a message to call somebody. I'm going to call her. But before I go, I, Marcia Campbell, I say what I have to say. And I don't have Gavin Salmon, known as Ashanti 360, in my heart. But mi despise him. But mi nuh have him up inna mi heart. Him not that important. And I, Marcia Campbell, forgive him for all that he has done on social media. But I wish that he had gotten something more to learn a lesson. Mi nuh have him inna my heart. Mi have him pon mi lips. But mi nuh have him inna my heart. As God up a heaven, mi nuh have him inna mi heart. Mi nuh hate him, but mi kinda despise him in a way. Mi hate him dirty ways. He might get away with certain things now. But next time him don't get away, that is a punishment if something did happen to him. And I have no regrets what I say. I know it sound a way, but I have to say what is on my heart. Him did mi wrong. Him did my son wrong. Him did mi wrong and him did my son wrong. That man pick on mi and keep lots of shows and woman call and downgrade mi. When I am out here fighting for survival every day, to keep my dignity and uphold the woman that I am, fighting. This is not an easy country. This is not an easy country. It may seem like dem have the stigma to say you're in America for a long time. A lot of people are here for a long time and dem don't have a house. The born Americans are here, dem don't have a house. Dem full up inna the ghetto, dem deh pon welfare, dem deh all kind of something and dem fi get it 'cause a fi dem country. We are just privileged to be in this great country of America. If you can make it, you make it. If you come here, you accomplish certain things, hip hip hooray, you're going to dead left it one day. You're not gonna carry it with you. I am just glad and grateful that I get the opportunity as a woman who, as a mother who die and left nine kids. And mi just glad that I get the opportunity that an angel could come to Jamaica and took us here. And we could able to help our families. Knowing the thing that I have came here from a young age, but I did not forget about my childhood. I've been going back to Jamaica from in my 20s and give back to my community to almost 30 years straight. You understand? So my money that I have invested by going home every year, I could have done something. And I lived a good life in America, but I have many disappointments. Most of that, my disappointment that I have is to choose the wrong man inna mi life and the wrong people dem. You understand? But overall, I cannot say because I live in a rent apartment, I had a bad life. No, I didn't miss nothing that people who have a house missed. What did I miss? I even travel more than people who have a house. Places that I have been, many a unu will never been there. You understand? Places that I have been, the amount of stamp that I have in my passport that I have changed it, four passport already. You people wish that you would get the opportunity to live the life that I lived. You understand? And not only that, make unu self happy. I am proud of myself, you know, because guess what? I'm 51 years old. And I look at myself in the mirror and mi barely changed. My teeth dem look perfect, same way. My jawline dem look perfect. My skin texture is very tight and so and nice. Mi just, I kept up myself all these years. I've never changed. All when mi a 90 year old, mi have on whole heap a fangle dangle, pretty hot and whatever. I am just glad that I maintain myself where stress don't take me over. 'Cause stress coulda take me over from last year until now. But when I look, God just made a way for me. It wasn't easy. It not easy to live by yourself. And I choose to live by myself. Many man has come towards me, but they did not fit the criteria. You understand? Mi have a spirit weh mi know if you want mi or nuh want mi. We are a strong woman. When you look over east, west, north and south and see how some people a live, why would you worry if you a live when mi have clothes can open a department stores and shoes? I mean, I walked out of an apartment leaving $12,000 to $13,000 of furniture. I walk out, left it. Bedroom set, table set, everything. And no nothing. They can be replaced. Mi nuh need it. Do I need it? Anywhere mi go, mi get anything I want. Then mi nuh need it. Mi go inna Raymour the other day, mi pay down pon one bedroom set. How much money? I'm just saying, nicer. Mi nuh waan walk wid no baggage. You want to start a new fresh, you nuh waan walk wid no baggage. Dem, it don't mean nothing to me. I mean, I just like the way I'm living. I just free. Mi inna mi apartment, I just likkle bit of something in there. Mi just, mi not even need it. I just feel like having a big garage sales. When I look and look and see the amount of things that I have, the amount of prettiness dem weh inna storage, the amount of wall decor and crystal and the amount of sin thing. Mi not, to me, it come like a nothing, 'cause mi nuh miss it. I said, but wait. But life is freer and less without accumulating all these fangled angles. Look how much wall decor. Look how much candle, crystal candles and this and that. Look how much boot and clothes. Look how much bed and spread and quick. I mean, come on. Do I need it? Did I miss it? No, mi nuh miss it. I'm paying for something every month. I'm like, I need to go and have a garage sales. Listen to me. Mi nuh need none of dem something deh. Tell you the truth. Once you have your passport, your birth paper, your documentation, you don't need it. Because there's so much apartment out here where you can rent with furnitures. I mean, things are so cheap. You can go inna Raymour, you can go inna warehouse. Who needs nothing? Who needs it? What unu fussy about, I don't fussy about. And when you look and say, oh, But yuh feel so free. Yuh feel so free. It is so freeing when yuh do not culminate a lot of stuff. I tell yuh people, declog yuh house. Let this spring done, dash weh di old furniture. Some a unu have furniture 20, 30 years now, and nuh waan dash it weh, but it's antique. Antique mi backside, and yuh body a antique. And yuh body a get old, antique. Antique mi backside. Dash weh di piece a old sitten dem out a unu house. Some a unu cyaan even have space fi walk. Unu walk and unu rotted knee a buck up inna furniture. Eh? Unu rotted knee is bucking up into furniture. It nuh mek no sense. Yuh send mi di message, mi soon call, mi soon done mi live, mi a call. Yeah. And let mi tell yuh something. Let mi tell yuh something. God loves me. I am sitting right here, I'm telling you. God loves me. The only thing lacking in my life now is to be more spiritual inclined with the Lord. That is it. Nothing else. 'Cause mi nuh worry bout no man. 'Cause man a look mi. The only thing that is lacking in my life is to have a better connection with God. Mek God enter inna mi life and serve him the right way. And stop being one foot in and one foot out. That is my desire, is to walk and be one evangelist and travel all over the world speaking for the Lord. That is the only thing lacking in my life right now, yuh know. Because Father God give me everything. Father God give me everything. The way my behavior is sometimes. And when mi see God do something fi mi, mi seh, no, sir. Let me tell you something. I'm a living testimony. I am a living testimony to let unu know seh unu should be honored and grateful. Really honored and grateful to have a girl like me grace unu page on a daily basis and talk to unu. What unu looking at right here? What unu looking at is a blessing. I am a blessing to unu out here. Mi is a blessing to unu out here. Mark my ten. Mi is a blessing. And yuh know why I get so much fight? Because the enemy dem see the potential in me. Dem see the grace, the love. I've given unu all. Listen, I give unu the best of me. My family don't get the best of me. Unu social media get the love. I wish mi coulda sit down and talk to my sisters dem the way I talk. But dem so highty-tighty. Yuh cyaan sit down and crack likkle joke with dem because dem so upscale and gwaan. Unu get the best of mi. Unu lucky. The amount of time weh mi spend with unu pon this a Facebook page, I should be spending it with my sisters. Sometime dem a call mi. Mi nuh answer until when mi come off. The only somebody mi break this a page a for CJ and Romy. Yuh understand? The only somebody mi come off this a page a quick. Unless mi see CJ calling and Romy. Mi seh down to mi sister dem, mi nuh broke the page for. Yes, I don't broke the page. Not even my boyfriend. I don't broke the page for. And when mi seh boyfriend, mi a mean friend. 'Cause mi have many man friend. But yuh have a likkle special one. Yuh understand? And not even dem mi nuh broke page for. Mi text dem and tell mi call dem back. Fi show yuh how dedicated I am. I love singing. I love singing. I really, truly love singing. Unu hear mi hum every day. I come out a singing family. A singing brought mi to America, yuh know. A singing brought mi come here. Mi never come pon a banana boat. A singing bring mi to America, mi and my two sister. Yuh understand? A singing bring mi come here. Out of the church. That's what the lady came and saw, singing. And God send him seh, and seh, "Listen, take dem three girls there and bring dem come here." Yuh understand? And history was made. So nobody believe seh. So yeah, we have the grace over us. Unu should be honored. Come and support Marcia business. Don't watch mi because I may go out on the weekends. When mi a go a free place, the ice mi pay fi go in deh so a $5. A $5 fi go inna Jamrock. $5. Yuh know, don't grudge mi. Yuh see dat makeup mi put pon mi eye, up pon mi eye top? Mi have dat likkle palette yah over 5 years. Mi buy it from one Jamaican girl. It is very good. Yuh understand? Yuh see a likkle lashes yah mi have on? 4.99 mi pay for. Yuh see di makeup weh mi have pon mi face, a Il Makiage mi have on today. But otherwise, a $10 fi fit inna Walgreen. My lipstick dem, 2.99 to $20. Di one dem mi have pon mi a 2.99, pretty inna Ross, inna inside of di store. Don't grudge mi. Don't grudge mi. Mi likkle clothes dem weh mi have on. Mi full a Rainbow clothes. Rainbow have nice judging clothes. Mi know clothes weh mi judging and people wear. And mi wear mi likkle Rainbow clothes dem and fix myself. I mean, mi nuh like wear cheap boot. Mi nah go talk bout cheap boot, 'cause mi nuh like wear cheap boot. Mi nuh wear cheap boot. But mi wear cheap clothes. And dear clothes too. Mi likkle fangle dangle dem a from Macy's. Yuh go in pon di sales rack, last deal. If dem cost $40, yuh get dem fi all $17, 60% off. INC and different people. These are from Macy's department store. Yuh can get a likkle nice thing. And mi full a Rainbow. It nuh cost much. Dem brassiere yah weh mi have on, how much fi dem? I think about 9.99 fi three a dem. Grey, a likkle soft one. Well, a likkle piece a something, a likkle sponge even push down. 'Cause mi nuh love wear bra. Yes. And a mi tell unu fi nuh fix up unu bumboclaat self. Unu don't like people come up here. Fix up unu self. I do mi hair miself. I just go cut mi hair a while ago. $30 fi cut mi hair. How much time mi cut hair fi di month? Mi hair him waan shape up. So, I mean, mi tell di man fi shape it up and him decide seh him waan cut it. Okay? Mi dye mi hair miself. One BW powder. How much fi one BW powder? 2.99? How much fi one developer? How much fi one developer? Bout 3.99? Yuh put inna one likkle bowl. Cut yuh hair short. And yuh put a likkle grease over yuh head and